السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط الرابع المتعلق بالجرافيك اون اكسل 2016 سوف أتطرق إلى نوع من أنواع الجرافيك وما يسميه الإكسل لجرافيك بار. غادي نشوف ثلاثة ديال الأنواع ديال الجرافيك بار. وكما قلت هادو اسماء ديال اكسل، يعني الا مشيتوا للانترنت وتقلبوا على لي جرافيكا بار ما غاديش يعطيكم هاد الاسماء اللي كيسميهم اكسل. هاد لي جرافيك غادي نلقاوهم في انسيري جروب جرافيك، ثم تنختاروا هاد البوطون. دونك كاين عندنا بار 2 دي، بار 3 دي، وفي هاد لي بار 2 دي عندنا بار جروبي هو اللي غادي نستعمل مع هاد لي بيراميد فيزاج، ثم بار كومبيلي اللي غادي نستعمل في هاد لا فوي دو كالكول اللي سميتها بار كومبيلي، ثم بار 3 دي بار جروبي 3 دي، بار جروبي 3 دي اللي غادي نستعمل مع في هاد لا فوي دو كالكول. ثم ان الهدف اللي هو اساسي في هاد الشريط هو تنويع اولا التعرف على المزيد من انواع ديال لي جرافيك، يعني رسم مجموعه اخرى من لي جرافيك، خصوصا لي جرافيك اللي هما عندهم علاقه بالهيستوغرام اللي هما كيتستعملوا بزاف. ثم في نفس الوقت نشوفوا طرق مختلفه لانجاز المبيانات باستعمال الاكسل. اذا باش نرسم هذا الجرافيك هيأت هذا الجدول، وكنحاول دائما أن نستعمل جداول بسيطة جدا. لا أريد أن أعقد الأمور، يعني جدول بسيط، والمهمة بسيطة أيضا. هنا مقارنة مجموع التلاميذ في الثانوية التأهيل الأربع، لأن كيهمني نقارن هذا المجموع فقط، يعني المجموع ديال كذا ديال هاد التلاميذ في هاد الثانوية الأربع. هاد النوع من الجرافيك كيتستعمل pour comparer les valeurs de plusieurs catégories de données. عندي هنا plusieurs catégories، وهنا les valeurs à comparer هما هادو. On les utilise aussi si les étiquettes de l'axe horizontal sont donc هنا ايضا هادشي عندي ايضا اللي علاش، لان هنا les étiquettes de l'axe horizontal ايضا sont longues، لانه ملي غادي نرسم ان هيستوغرام عادي بهذه الطريقه هذه، دونك جو في سيليكسيوني لي دو كولون اللي كيهموني، وغادي نمشي مثلا لهيستوغرام عادي. الهيستوغرام عادي غادي يبان لكم بانه هاد لي زيتيكيت طوال ممكن نكتبوهم يعني كما كيكتبوا في غالب لي جرافيك d'une façon oblique، تكتبهم d'une façon oblique باش واخا هنا يعني الطول ديالهم ماشي بزاف، وانما دونك الهدف ديالي نستعمل دونك ان هيستوغرام ابار 3 دي ولا ان جرافيك ابار 3 دي. دونك بوغ رياليزي هاد الجرافيك، لا بروسيدور، يعني لا بروسيدور جينيرال هي هذه لا ستركتور دو دوني، ثم لا ستركتوراسيون دو دوني، ثم شوازير لو تيب، ثم اميناجي لو جرافيك. هذا ضروري. لا ستركتور دو دوني راه عندي، دونك لا ستركتوراسيون دو دوني راه كاينه، ما عنديش فيها مشكل لان لي دوني عندي واضحين. ولكن الطريقه باش غادي نرسم هذا الجرافيك، جو نو فو با فير دي سيليكسيون، يعني أنا باش نوريكم طريقة أخرى لإنجاز مبيانات. Donc je ne veux pas sélectionner de données, je vais placer la souris à l'extérieur du tableau. ثم غادي نمشي ندير insérer و je vais choisir هذا البوطون، ثم barre groupée 3D. Voilà. هنا كيعطيني un graphique vide. Maintenant, je dois le meubler. Je vais essayer de le meubler, c'est-à-dire de mettre ce que je veux à l'intérieur. Alors, pour ce faire, on doit utiliser cette sélection des données.
دونك الهدف ديالي هو باش نعرفوا نستعملوا هاد لا بواط دو ديالوغ. دونك ممكن ندخل لي دوني ديالي من هنا، ولكن هنا خصني ندير لا سيليكسيون ملتيبل، لانه هنا ماشي هادي اللي غادي نستعمل لي دو زون اللي هنا. دونك جو في اجوتي كوا. دونك هنا سا كونسيرن لي سيري. لا سيري اللي عندي هي هادي، باش شفنا اش كنسميو لا سيري دو دوني اللي عندي هو هاد المجموع. وهنا لي كاتيجوري الثانويه كذا غادي نعتبرهم كوم دي كاتيجوري. دونك غادي يكونوا هنا لا سيري تكون هنا ولا كاتيجوري. بالنسبه للسيري كاين لو نون ديالها، لو نون دو لا سيري هو هاد المجموع، ثم لا سيري اون ايل ميم هي هادي اللي هنا. دونك جو في كليكي هنا وغادي نمسح سكي لا، وغادي نجي جو بو يوتيليزي هاد البوطون بيان سور، مي غير باش سميتو غادي نختار هاد لا زون او هاد لا بلاج، ثم غادي ندير اوكي. وفي نفس الوقت كيعطينا مباشرة لو ريزولتا. لاحظوا هنا عندي 1 2 3 4 وهنا 1 2 3 4. ماشي 1 2 3 4 اللي بغيت يكونوا هاد الثانويات هنايا، يكونوا هنايا. دونك فوالا جو في موديفيي اي سوفي دو كليكي هنايا، ثم كندير لا سيليكسيون، اولا مباشرة تندير لا سيليكسيون وكندير اوكي. Et voilà, maintenant donc j'ai dressé le graphique voulu. Bon, il se fait maintenant de l'aménager. Il se fait de l'aménager, c'est-à-dire le mettre en forme. Alors les mises en forme اللي غادي ندير ما غاديش نكتر. Je vais essayer de renverser هاد le graphique, si on puisse dire, c'est-à-dire باش يجي من اليمين نحو اليسار. يعني ان هاد لاكس اللي هنا غادي يولي هنا زيرو هنا، وغادي يولي 160 1600 هنايا في اليسار، ثم هاد الاسماء ديال الثانويات يكونوا على اليمين، ثم غادي تقلب. Alors comment le faire? Comment faire? Donc قلنا bon, si vous cherchez مثلا في هاد l'onglet outil de graphique, vous n'allez pas trouver هاد المسألة ديال le changement ou le changement ديال هاد l'axe يكون de droite à gauche. Donc même si vous cherchez ما غاديش تلقاو الطريقة ايضا فين كاينه في لو فولي اللي هو عنده علاقة بلا ميز اون فورم اللي كيكون على اليمين هنايا. Alors pour afficher le volet de mise en forme, il suffit de cliquer sur un élément quelconque du graphique. قلنا إما نكليكيو على لاكس، إما نكليكيو على لي سيري، إما نكليكيو على الكادرياج، إما نكليكيو على المجموع. أنا غادي نكليكي على المجموع دو فوا، et vous allez donc vous avez le volet de mise en forme كيبان. Alors هاد لو فولي دو mise en forme فيه قلنا شفناه في الشريط اللي فات انه راه si vous cliquez sur ce bouton là, vous avez tous les éléments, la liste de tous les éléments du graphique qui sont affichés, les éléments du graphique qui sont affichés في la zone graphique. عرفنا بانه كاينين d'autres qui ne sont pas affichés. par exemple هنايا لاحظوا vous avez le titre des axes ما كاينش، les étiquettes ما كاينينش، لا ليجوند ما كايناش. دونك غادي نزيد لي زيتيكيت غادي نحتاجوهم. ثم je vais renverser si vous voulez. Je vais le sélectionner. Pour le sélectionner, je le sélectionne ici, mais ou bien je le sélectionne هنايا. Donc هذا c'est l'axe des valeurs. La preuve c'est vous choisissez l'autre axe, l'axe des catégories, et j'ai comme هنا. Donc là je vais choisir l'axe des valeurs, et puis donc je clique sur ce bouton là, ثم option de l'axe, et voilà. Et voilà, vous avez ici un peu loin là, valeur en ordre inverse. Valeur en ordre inverse. Je coche la case, et vous voyez un autre
graphique est renversé. Il est de sens inverse. D'abord, il pour mettre en forme had. Alors là, pour la mise en forme, je vais sélectionner la série de données وغادي نختار le type cylindre. autre chose لأن الهدف ديالي هو باش تعرفوا الطرق وتعرفوا ترسموا هاد لي graphiques. Alors si vous cliquez sur mettons sur cette série là, faites les options, option de série, vous avez deux outils très intéressants. La profondeur, si vous changez la profondeur, كيبان شي حاجة هنا ما كيبانش كاينش مزيان كاين دوطر كيبان فيها مزيان ولكن بالنسبة للارجور دو الانترفال غادي يبان واضح. كندير هنا هاد الانترفال اونتر لي فالور دو لا سيري كيكون كبير يعني كيكبروا في نفس الوقت هاد لي سيلندر تيوليو مانس دونك ملي كنقص لي سيلندر كيوليو فوليمينو وفي نفس الوقت la distance entre les cylindres تتولي jusqu'à nul. Bon, ça dépend de ce temps. Je ne veux pas avoir une distance nulle, mais je vais un petit peu modifier comme ça. Donc المراقرة باينة دابا بالنسبة ل حتى كنبان بأن تناوب النظام النسيج هي اللي عندها le maximum. Alors deuxième chose اللي غادي ندير في هادشي ديال la mise en forme, la couleur ديال هنايا. بون هنايا واحد الغلط ما ديروهش وهو انه ne mettez pas une couleur pour chaque élément, pour chaque valeur de la série. Il faut toujours بالنسبة لune série خص يكون فيها ديما واحد la couleur. Je peux mettre une couleur pour chaque élément bien sûr, mais ça à éviter de mettre une couleur pour chaque même si maintenant si vous le faites ici ça c'est pas grand chose, mais en général une série une seule couleur. Donc je dois sélectionner le tout وغادي نختار لهم une couleur pour l'ensemble, par exemple cette couleur là. Alors là بالنسبة لي couleurs vous pouvez mettre toutes sortes de couleurs que vous voulez. Et même vous pouvez utiliser une image comme texture, une image comme texture. Je vais essayer d'utiliser une image, par exemple, باش تشوفوا اختاريت هنا مثلا des images. Je peux utiliser l'image par exemple pour ameubler, mais c'est pas intéressant, c'est pas, ça n'a aucun sens. Si vous voulez faire des نديرو زواق وصافي mais ça n'a aucune importance. Donc هنا غادي نستعمل une couleur unie comme ça. الله يجعل البركة. بالنسبة لهاد لاكس اللي هو سي لاكس هوريزونتال واخا انه راه فيرتيكال ولكن هنا في لو لونغاج ديال ليكسيل هذا سي لاكس فيرتيكال. علاش سي لاكس اوريزونتال؟ علاش؟ لان هذا سي نورمالمون سي ان هيستوغرام غونفيرسي يعني اللي مقلوب فقط. هنا الا قلبنا غادي يولي هنا هو لوريزونتال وهذا عليها كيسميهم هنايا لاكس دي كاتيجوري وهنا لاكس دي فالور. Bon, je vais mettre en forme un petit peu. Donc je vais chercher une police de caractère, par exemple celle-ci. Je vais essayer de mettre la couleur à l'intérieur, la couleur comme ça. Et puis voilà, ça c'est bon. Je peux ajouter un petit peu jusqu'à 16. Et là, deuxième chose, je vais mettre en forme les étiquettes. غادي نحاول نحطهم في لو بور ديال شفتوا الطريقه باش كنديبلاسيهم حتى تولي لا سوري على شكل 4 ديال لي فلاش. دونك هنا غادي نكبرهم حتى هما. بون جو في سيليكسيوني لو تو وغادي ندير فيهم مثلا
comme ça, avec une couleur, par exemple blanche, ثم gras. ممكن نزيدهم مازال نزيد لهم لا فالور، ولكن من بعد خصني نديبلاسيهم عاوتاني. تتولي في 4 ديال. ممكن نديروهم اون كولور اخرى، بون جو سي با، شوف شي كولور. فوالا هنا سي بون. Et puis بالنسبة l'arrière-plan, je peux choisir donc l'arrière-plan, c'est-à-dire la zone graphique. هي هذه la zone graphique. ثم ندير une couleur de remplissage unie. بون غاديش نستعمل نفس لا كولور، نقدر نستعمل واحد لا كولور اللي كتقرب، اللي قريبة بحال هكا. بون vous avez le choix باش ديرو n'importe quelle couleur. Et puis هاد les le quadrillage principal. Alors lorsque je clique, il faut lire la bulle. Donc ندير ليها واحد la couleur، تا هو ندير لها la couleur rouge, pourquoi pas. Mais c'est un peu سميتو، يمكن ندير la couleur noire اولا ندير une autre couleur. Et puis هنا هاد لي فالور د لاكس تا هما غادي نكبرهم شويه تا هما باش يبانو. فوالا ممكن نختار دي يعني لو با، بدل ما يكون 200 يكون 400 ايتترا. نخليهم كاين حتى مشكل، ممكن حتى بالنسبه لكل نبدلها. ثم هاد المجموع غادي ندير فيه مجموع التلاميذ اولا أو أعداد التلاميذ، مقارنة أو لا فقط أعداد، ندير أعداد التلاميذ في الثانويات في المؤسسات الأربعة. ثم نفس الشيء بالنسبة لهذا le unwan, vous pouvez le mettre en forme. Donc نقص شويه سميتو ونديرو بواحد لا كولور، نخليو هادي ماشي مشكل، ديما كنمشي لهاد النوع من سميتو. Voilà donc en ce qui concerne le premier graphique واللي شفنا فيه مجموعة من الأشياء. Voilà. D'abord غادي نمشيو le deuxième type de graphique à barre. هاد le deuxième type de graphique à barre خصصت ليه هاد الجدول وهاد الطابل دو دوني اللي فيه نفس الثانويات. ثم هنايا عندنا العلوم، الآداب، التقنية. والهدف ديالي هو تركيبة، بغيت نشوف نبين التركيبة ديال تلامذ فيما يتعلق بالعلوم والآداب والتقنية في هاد 4 ديال الثانويات، على أساس باش نشوف باش يبان ليا بأن هاد المجموع ديال 805 مثلا كيتكون من هاد لابار، يعني هاد العدد لابار ديال العلوم، هذا هو لابار ديال الآداب، وهذا هو لابار ديال التقنية في جميع المؤسسات. On utilise النوع ديال لي graphiques pour comparer les parties d'un tout dans différentes catégories de données. C'est ce que j'ai. Je vais comparer la part ديال هاد الفئات في لو تو اللي هو المجموع، ثم في لي كاتيجوري هما هاد 4 ديال الثانويات. Alors pour ce faire, donc la procédure c'est toujours la même, structurer les données. Donc la structuration de données ما عنديش مشكل فيها. Le choix du type du graphique, je peux le choisir directement. ثم je vais faire un aménagement précis. Alors donc بحال كما درت بالنسبة le graphique à barre 3D, je ne veux pas faire de sélection, je vais tout simplement passer par insérer et puis le groupe
ديال لي هيستوغرام وغادي نختار دونك هاد barre en pile. Donc j'ai donc mon graphique vide, on fait tahaja, donc je dois le meubler. Je vais essayer de mettre ce que je veux. Alors qu'est-ce que je veux? Donc je passe par sélectionner. Ou là, je ne veux pas utiliser les deux zones. Je vais utiliser مباشرة la zone là. Donc je peux cliquer sur le bouton, sinon je vais essayer d'utiliser tout simplement, de sélectionner tout simplement هذا اللي عندي هنايا. لاحظوا بأنه lorsque j'ai sélectionné هنايا داني série 1 série 2 série 3 ما عطانيش العلوم والآداب والتقنية. دونك هاد لا سيليكسيون اللي درت ماشي هي اللي خاصها تكون. ce qui fait je vais sélectionner كلشي بحال هكذا. الآن دابا عطاني العلوم والآداب والتقنية. اوكي. Voilà donc le graphique. Maintenant il suffit de l'aménager. Bon, qu'est-ce que je vais faire? عاوتاني غادي نقلبو، يعني je vais inverser هاد l'axe. Alors pour ce faire, je vais cliquer sur un élément quelconque باش يبان ليا le volet de mise en forme. وهنا غادي نختار l'axe des valeurs. L'axe des valeurs directement هو هذا. Et je vais l'inverser. Bon, pour l'inverser donc, je passe par ce bouton option d'axe. Alors je vais chercher donc la valeur. Là, non, c'est pas là. Voilà, la valeur en ordre. Valeur en ordre inverse. Voilà. J'ai inversé donc l'axe des valeurs. L'axe des valeurs. Et puis maintenant, il suffit de mettre en forme tout ça. Donc, je commence par la zone graphique. Je mets une couleur. Bon, je sais pas, la couleur. Je sais pas pourquoi je choisis toujours la couleur verte ou bien la couleur orange, mais vous pouvez choisir une couleur bleue, par exemple. Alors, les couleurs les séries, pardon, je peux par exemple utiliser la couleur comme ça, puis la couleur verte, et puis la couleur, vous choisir tout ce que vous voulez. Je vais essayer de les mettre un petit peu en zigzag, يعني ما بغيتش هم يكونوا في نفس سميتو في نفس la ligne. Je peux déplacer un petit peu vers le haut, vers etc. Alors il suffit de choisir واحد من هاد سميتو et de passer par يمكن هنايا على superposer des séries. هنا ils sont superposés. اللي كنحرك واحد شويه ils ne sont plus superposés. C'est ce que je veux maintenant, hein. بغيت انا بحال هكذا، ولكن بغيت نقص ندير شفتو ملي كنقص سيكونس يعني لا سيبوربوزيسيون تتولي مواه. ملي كدير هكذا 60 هنا انا غادي ندير غير واحد شويه، دونك غادي ندير 80 او 85. Et puis là, vous pouvez mettre les valeurs, les étiquettes, pour ajouter des étiquettes. Alors normalement, je vais sélectionner tout, mais sinon, voilà, les étiquettes à l'intérieur. Et puis donc, يمكن ندير مثلا l'ombre pour ces باش نديرهم les couleurs. Alors les couleurs, pardon, c'est pas les couleurs, je vais utiliser les effets. Alors bon, les effets feront l'effet d'ombre, l'éclat, le contour A2C, le contour 3D. Bon. Alors là, donc غادي نختار l'ombre, par exemple comme ça. Voilà.
نفس الشيء بالنسبة لهذه، ندير لهم نفس الشيء. الوغ شنو اللي اختاريت جو سي بلو، ندير لها اوتر شوز بون كوم سا جو سي با الى اخره. المهم on peut faire beaucoup d'autres choses. في هاد لومبر عاوتاني كاين بزاف ديال لي بارامتر اشونجي. دونك هنا يمكن مثلا عاوتاني نزيد في لا طاي ديال يعني لا ميزون فورم ديال هاد لي زيتيكيت etc etc. Donc je vais pas le faire, je vous laisse le faire. Donc là vous avez une présentation autre, une autre type de présentation que nous avons fait par les autres. الهدف هو تنويع باش تعرفوا يعني نديروا des présentations adéquates, c'est-à-dire ce que vous voulez. Voilà donc en ce qui concerne les barres compilées. Maintenant on va passer aux pyramides des âges. Alors pyramide des âges, اختاريت مثلا هاد الطابلو اللي فيه الفئات العمرية بين 24 و 20 29 و 25 الى اخره حتى 64 و 60 حتى 60 و 64. هنا ذكور وهنا إناث. هاد لي بيراميد ديزاج كيتستعمل بزاف، اما مثلا داخل مؤسسة تعليمية نشوفو مثلا تلامذ، ولكن هنا بالنسبة للتلامذ ما غاديش يكون حتى 60 عام بيان سور. نقدر نشوفو غير بالنسبة للأعمار اللي كاينين، اولا نشوفو مثلا دون زي سوسيتي بالنسبة للذكور والإناث اللي خدامين في السوسيتي ونشوفو الأعمار ديالهم، المقارنة ديال الأعمار ديالهم، اولا بالنسبة لواحد لابوبيلاسيون كلها ديال الدولة مثلا نشوفو الفئات العمرية مناش كيتكونوا، التركيبة ديال الفئات العمرية على حساب كنديرو هنا لي زارتيرفال على حساب اشنو بغينا فيهم. دونك الهدف ديالي هو هنايا باش نرسمو هاد الهرم، نوريكم الطريقة باش كنرسمو هاد الهرم، وفي نفس الوقت كيفاش كنستعملوا بعض لي زيماج الى اخره في هذا المجال. Donc je passe pour cet exemple là, je vais sélectionner les tout. Donc je place la souris à l'intérieur du tableau وغادي نمشي ندير insérer مباشرة في هذا الجروب، وغادي نستعمل je vais utiliser هاد barre 3D, pardon, barre groupée 3D. Voilà. Alors هنا كتلاحظوا انه بون اللي بغيت هو ان واحد الفئة تكون على هاد لاكس، على على اليمين، واحد الفئة تكون على اليسار، يعني اما يكونوا الرجال على اليمين والنساء على اليسار ديال هاد لاكس فيرتيكال. السؤال المطروح كيفاش غادي ندير؟ الوغ كيفاش غادي ندير؟ سي ايفيدون. خاص مثلا الذكور ولا الاناث يكونوا يعني نزيد لهم واحد السين نيجاتيف باش يوليو في الجهة الاخرى. هنا كنبدا من 0 نحو 100. دونك باش يكون من اللاكس اللي هو من 0 للجهة الاخرى لاستيس هو خصني نزيد واحد لو سين موان. غادي ندير اونطري. الوغ لاحظوا ديجا في لو بروميير راه رجع ليا الاتجاه الاخر يعني النيجاتيف. هنا غادي نزيد عاوتاني موان اي بوي هنا ماشي الموان اللي درت، ندير موان. فوالا دونك هذا مسألة أخرى تلاحظوا ils ne sont pas opposés، يعني les uns par rapport à l'autre، يعني كاين واحد لا ديفيرون، واحد ديكالاج entre les deux في كلشي. بغيتهم يكونوا متقابلين. باش يكونوا متقابلين دونك جو في utiliser هاد
le volet de mise en forme. Donc je vais cliquer sur une série où je fais la superposition. هي هذه. لاحظوا ملي كندير هكا كيطلع يعني كيكون بزاف. دونك غادي نرجع للور وغادي نعطي هنا 100%. Donc voilà, donc ils sont superposés 100%. Je vais un petit peu agrandir. Puis بغيت يكونوا large. باش يكونوا large donc خصني نقلص من la distance entre les barres, entre les colonnes اللي كيتسموا هنا كيتسموا لي كولون. غادي نقلص من هاد l'espace شفناها. donc غادي نقلص هكذا. Je vais essayer de minimiser. ندير باش ما كنقص. تلاحظوا بانه les barres ou les colonnes se rapprochent les unes des autres. نخلي واحد شويه بيناتهم. فوالا دونك هنا الذكور باللون الازرق وبالاناث بهذا اللون اللي هنا. وهنا il se fait de meubler votre. ولكن بقات مساله ان هذا لاكس هذا بغيتو يكون على اليسار. على اليسار. هاد لي فالو اللي كاينين هنا ديال لاكس سميتو لاكس دي كاتيجوري. لاكس دي كاتيجوري بغيتو يرجع على اليمين على على اليسار. alors pour ce faire je vais cliquer je vais choisir l'axe. alors je vais essayer de chercher dans un site فين. alors les étiquettes, ça concerne les étiquettes. لان les étiquettes ديال l'axe فين خصهم يكونوا. alors هنا شفتو à côté de l'axe. غادي ندير انايا en bas. غادي تقولوا لي en bas ce que ça veut dire ça en bas. ملي درت en bas رجعوا لي على اليمين على اليسار. علاش؟ لان اصلا هاد الجرافيك سي ان هيستوغرام انفيرسي. un histogramme inversé. هذا هو l'axe des x si vous voulez. وهنا في هاد لو كادر الا قلبناه لو با هو هذا اون هو هنايا. الا تقلب على سميتو دونك هذا هو لو با. فوالا دونك une deuxième chose ما بغيتش يكون هنا مواه. مثلا ملي كنشوف ملي نقدم هاد الجرافيك للناس غادي يكون هنا ناقص 80 ناقص 80 راجل يعني 80 اوم يعني moins 80 hommes ça veut rien dire. donc خاص هاد مواه هاد لي مو ما يكونوش. يكون عندنا 80 60 40 20 وفي نفس الوقت هنا 20 40 80 60 اكسيتيرا وما يكونش هاد مواه. alors comment se faire? on doit choisir l'axe des ordonnées, c'est-à-dire l'axe des valeurs. هنا فين غادي نسميتو وغادي نمشيو les options ثم نمشيو للنومبر et puis هنا غادي نزيدو ستاندار point virgule ستاندار. ajouter. voilà maintenant ça c'est bon. donc d'abord on a les valeurs sont positives donc اللي غادي يقرا هاد الجرافيك ما غادي يكونش حتى داك المشكل ديال مواه. en ce qui concerne le tableau donc يمكن لي نديرو deux colonnes ديال الذكور on essaie de cacher اللي فيها les signes négatifs ونخلي فقط les signes positifs. bon هنا تاني on peut mettre en forme هاد يعني au lieu d'utiliser des couleurs je peux utiliser des images. مثلا هنا ça concerne donc الإناث يمكن ندير هنا des images concernant les femmes. pour se faire donc la couleur remplissage. donc هنا دائما كيبقى لينا اخر صوره استعملناها من قبل داكشي علاش جاب لي هاد الصوره هادي ماشي هادي اللي بغيت ناخذ اون اوتر ايماج. غادي ناخذ مثلا فام انسيري.
Bon, هنا تلاحظوا بأن أعطاني une seule femme. أنا بغيت plusieurs femmes comme ça. Ce qui fait donc فين غادي نغير au lieu de étirer je vais utiliser empiler et vous voyez donc هنا عطانا un certain ensemble de femmes. Même chose بالنسبة les hommes. Je peux chercher une image, remplir avec une image. Donc on a toujours la dernière image. Ben, je vais la modifier, c'est-à-dire comme j'ai le fichier, on va dire maintenant des hommes, toujours une seule image pour avoir plusieurs images. Je change on dit compile. Et voilà. Donc déjà يمكن ندير هاد la maison forme. هنا فقط je joue avec des images. Ça sert à rien de faire ça normalement, mais si vous voulez faire une présentation comme ça, bon, vous allez jouer sur des images, bon, vous pouvez le faire. Sinon moi je vais utiliser une couleur unie. Bon, بهذا الشكل هذا لأن en ce qui concerne الإناث اللون ديالهم هو هذا. Mais je vais pas utiliser un remplissage uni. Maintenant je vais passer par دائما الهدف هو باش نشوفوا le maximum d'options فقط لا ولا هذا remplissage dégradé. Donc je vais essayer d'avoir un dégradé. Donc هذا غادي نديرو بالنسبة les hommes باش ما نعاودو. دونك درنا remplissage dégradé نخلي ديال les hommes. وبالنسبة لي فام غادي ناخد لا كولور تكون magenta. Donc je choisis donc هنا في هاد les piliers je vais les modifier. غادي نموديفي la couleur ديال هذا. Alors pour la modifier donc je vais chercher une couleur comme ça. Sinon إلا ما لقيتوش les couleurs هنا غادي تمشيو هاد سميتو غادي تختاروا une couleur ولعبوا بلا التانت ديال لي كولور. انا ناخذ مثلا هاد التانت ثم دوزيام نفس الشيء اوتر كولور نفس سميتو غادي نختار مثلا une teinte assez importante et puis في la fin donc هذا ما احتاجوش donc je vais le supprimer. نحرك هذه واحد شويه ثم هذه غادي نعطيها واحد التانت تكون شويه خفيفه. بون هنا ممكن تلعبوا بلي كولور. vous avez 10 millions de couleurs 10 millions de couleurs. Donc voilà. Donc c'est la même chose avec les autres. ثم بالنسبه l'arrière plan je peux mettre ce que je veux. Cette fois-ci ما غاديش ندير une couleur. Je vais choisir une image. Bon, الهدف فقط هو نشوفوا les possibilités. Donc في la couleur وغادي ندير remplissage. شفتوا هنا عطاني l'image آخر image اللي استعملنا. Donc je vais choisir une autre image. Bon, je vais chercher donc des images ما عرفت واش فين درتهم. Alors je vais chercher sur mon ordinateur, sur mon bureau graphique. Et voilà, je peux utiliser ces images. اللي فيهم مثلا رجال ونساء. يمكن مثلا نختار هذه par exemple. هذه les images vous pouvez les télécharger في l'internet. Voilà. غير هنا هذه les images sont assez sombre, donc je vais jouer sur la transparence des lampes. Donc فين غادي نلعب على la transparence. Voilà, la transparence راكين هنا. Je vais augmenter la transparence. Voilà. Par exemple comme ça c'est bon. Sinon comme ça c'est bon. Sinon vous pouvez la laisser telle qu'il est, hein. Ça dépend de ce que vous voulez. خديت هنا اللون الاسود. يمكن لكم تاخذوا d'autres couleurs. Sinon يمكن لكم تاخذوا autre
autre par exemple هذه اللي فيها واحد l'arrière plan بهذا اللون inséré etc. دونك بالنسبه للترونسبارونس يمكن نزيد واحد شويه نقص واحد شويه ولكن خص يكونوا الالوان منسجمه. بون انا ما et puis enfin vous pouvez donc jouer sur la mise en forme des axes, la mise en forme le titre du graphique, et vous pouvez faire toute autre chose que vous voulez. Donc الهدف ديالي فقط باش نستعملوا le maximum d'outils possible en utilisant ces exemples. Sinon une image comme ça ça vaut pas grand chose علاش لانه c'est pas tout à fait clair. Pour la rendre claire il faut jouer sur les couleurs, نسيق ديال les couleurs بزاف ديال الامور. Alors donc je vous remercie, à la prochaine vidéo, Inch'Allah.